Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintijel tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numoros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintijel tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin. Mre drago phral, malavas jekhestar anda kola kaj maj anzarde kapitole le Bibliake, kadea sar dineam amari seama, o Psalmo 119. Sineam kana le trinito litera ando alfabeto le židovengo, si vorba le literatar Gimel, haj o verseto kaj malavas lesa si 18. Ašunen so rugimo šukar. Rugiv tut te putrdes mre jakha, te dikhavel bukja l bare ando zakono kiro. Te putrdes mre jakha, ka te dikhavel bukja l bare ke zakonoske, sav le divano kiro, sar kamen. Mre drago, pakjav ke si jekh rugačunea kaj trebul te malavas lasa orkana kana avas le divanoske le Devlesko. Amen saoren si ame nevoja le intervențiaki le Devleski, haj le Sfânto Duhosko kaj ov te anel o štrefajmos, o užo, andel gogja amare, saore trebul te avel ame l jakha putrde, te dikhas haj te hakjaras ik voja le Devleski. Naj ik vorba ke ni žanas te gžindis so si ramome ando lil le Devlesko. Či si te na maj avel ame prejudekăți akardine ando bezeh, haj te las o sikajmo kaj del ame ko les ov. Ita ke si ame nevoja kadale rugačunjatar, haj maj dur, ik nevi sekciunea kaj malavel le versetosa 25, haj anda sa o gžindis. O ghi mro si phanglo le phuvjatar. Înviore ma pala sar phendean tu. Ni žanav dake hakjardinean ke amari tendința anda kadala ghes naj jekh sar kamas o hitro kaj si sar orkana inamiko. Kamel te kovljarel ame haj te daravel ame saore kola kaj si paša amende. Cãrdel ame karing tele. O televizoro kaj daštilas te bukjarel ando Del, ni kerel averi ši de kana te rimol haj te distrugil po hali dar čačes. Ita sar phenel o psalmistro: Mro ghi si phando le phuvjatar. Ame cãrdas karing othe da na numaj o mas, či vi o ghi amaro. Pušas ame sar daštis te nakhas pešte kadal bukja. O ridimos le psalmosko si jekh sikajmos čačo: Înviori ma sar phendean tu, Devla. Mre drago phral, so promisardeas o Del ando înviorimos amaro si kerdo. Sija so si ame amen kerdimos, si te mukas ame înviorime lestar. Trubul te mothav tumenge ke kadava si o motivo ke kadava ramos kaj ašunela, kamovas te kontsinil pa kadala 5 bărš. Dake o manuš ašel ande vorba le Devleski. Ita sostar inkuragiv tumen, romale, te ašen amenca anda kadaja călătoria, phirindoj ando itinerariu biblico, anda orso ghes. Maj but, mothon vi tumare romenge. Akana te žas maj dur, kaj i sekciunea si putrdi le versetostar 33. Sika ma, Devla, o drom le čačimasko kiro, te inkerav la ži le sfâršitoste. O simišto si te keres sar o Del tradindoj la kursa te rãbdimasa, haj te dikhas le Isusoste. Ma inkeren gogji l vorbe le apostolosko Paulo. Ando 2 Timoteo capitolo 4 verso 7: Luptesardem i lupta i lači, ispravisardem o tradimos, garadel o pakjamos. O Paulo arakhel vas pe le sfâršitoste leske bukjaki kate pi phuv, haj o Timotej sas terno. Anglal o Paulo sikadesas les sar te tradel kaj cinta, haj te doril les peske te arsel othe. Ame kamas kadaja buki, tribul te kamas te avel, Devla, indurarea kiri pa mande, o mântuimos kiro, pala sar phendean tu. O ndurimo le Devlesko si tradino karing amende, i kondukta kai anel i vorba le Devleski karing amende. De o psalmisto phenel, ando verso 47: Desfăti ma andel poruncea chire, ke inkerav lende. Si ame ami bukuria te gjindis i vorba le Devleski. Inkeres tu la Bibliate, kana ni inkeres le divanoste le Devlesko. Mang le Devlestar te del tu dragostea anda leste. I dragostea kadeja ni arakhaidi lasa. Si nevoia ca o Del te intervenil vi kathe mai dur. Verso 49. An tuke gogi, ki făgăduințasa, dine le robosche chiro, anda sa kerdea ma, te shioav mări nădejdea. Avre vorbența, împlinil pe el promisiune anda sar kerde ma, te shioav meri nădejdea. Verso 47. Mi parte, Devla, mothav si te păziv o divano chiro, el curse el nasulenge phandines ma, me ni bistrav o zakono chiro. Ušteav po maškar le rakea ki te luvudiv tu, anda ke krisinimata ale čače. Mulțumisardean ik data le Devleske ando divano lesko anda maškar le rakea ki. Ašun haj ker kadea buki, kam dikha so čače si. Verso 59 vi 70. Nište manuš kaj si pherde lendar mothon le nečačimata mandar. Me inkerav anda saoro o ilo mro le poruncea chire. O ilo lengo ni hakearel sar o pravarimos. Me desfăti ma ando zakono chiro. Mre drago phral, kadeja si problema le manušesko, da kana silo ov anda so inkerel le bukendar le devlikane, te hakearas o divano le Devlesko. O, kadeja kerel ka o ilo te na mai hakearel, te rădas o desfătimos ando divano le Devlesko. Verso 73. El vas chire kerdine ma haj ntogmisardine ma, de ma te hakearav te sikeav le poruncea chire. O Del kerdeas ma, ov džanel čače so trebul ame. Jekh anda mare nevoie mai bare si o divano lesko, haj anda kadova del duma o psalmisto kathe. Dikhlem ik anunțo kaj phenela ik producătoro mašinengo. Ki mašina kana rimol pe, te anes la amende. Ame kerdineam la haj ame džanas sar te reparis la. Čačes vi ik bukearitori andi buki le Devleski trebul te phenel sa kadeja. Verso 83. Ka răzleam sar ik burdufo šutino ando thu, me ni bistrav el orânduiara chire. Mre drago phral, ov ni sas bisterdo le Devlestar, o divano le Devlesko sas o sprijino lesko, haj kadeja les gogi sas iar înviorime. Verso 89. O divano chiro, Devla, bešel anda le bărš băršenge, andel ceruria. Predikisardim butivar kadova verseto. O divano chiro, Devla, dejnuil andel bărš băršenge, andel ceruria, othe arakhel pe o divano čačo. Mai mothodiem tumenge vi mai angle, me pakeav ando čačo mothoimo le Bibliako, haj pakeav ke so si ame amen agjes si nište kopi le divanosko čačo, lačo pakeamasko. Jekh andel bukea kaj man ni încetil te impresionil ma, si o modo anda sao sas păstrome kadala scripturi andel bărš le băršenge kaj nakhle. Si čačes ke numai o Del daštilas te kerel kadea buki. Mem. Verso 97. Ki de but inkerav le zakono chiro, saoro gjes gândima leste. O psalmisto meditilas le divanoste le Devlesko, ke inkerelas leste, haj daja kerel kadal afirmații. Si mai sikado sar saora mre rai, ke gândima le sikaimasko chiro. Me pakeav ke kadala kristiania kaj bešel le pânrende le Hristososke, haj kaj mukel pe sikade le scripturendar, si le but mai sikade sar kola diplomația haj doctorate. Nun anel ame ik versetoste kaj mai ašundineam les mai butivar. Verso 105. O divano chiro si kandela andel pânre mre, haj štrifaimos po drom mro. Orkon anda amende te folosil o divano le Devlesko, ki phares pi phuv. Sameh, akana mukama te šioav o verseto anda kadea sekțiunea. Verso 113. Urău el manušen nehotărâme, haj inkerav ke zakonoste. Miro drago phral, ki hasares e vremea gjindoj le jurnalea sau le revistengo but Anda lende si gustosa nasul. Ayin, verso 126. Si vremea ca o Del te buchearel, cã o unshteaven o zacono chiro. I tai modelo lacho rudimasco. Devla, el manush cam bisterde tu hai bisterdine vi o divano chiro. Ajuti ma te gãrah les andi lumea, hai lumea te avel hachearimasa ando chio divano. Verso 129. El sicaimata chire si minunime, daia pãzil o ghi mãro. El sicaimata chire si minunime, pherde sicaimastar, promisiuni, poruncea bare. Mishto phendeas o Spurgeon: O Isus, o divano veshnico, si akhardo minunime, hai saore vorbe phendine le Devlestar si minunime. Cola cai prinjane le, so mai mishto minunil pe, so mai bulendar. Verso 130. Descoperimos le divanosco chiro del shtrefaimos, del goghi colembi nasulimasco. De cana arzlem cadal ceacimaste, camav te prinjavan o divano. Zade, verso 137. Tu san ceacio Devla, hai le crisinea chire si bi prihanaco. Tu san drepto Devla, mire drago phral, cadava si ic ceacimos cai anel odihna anda cola cai pachean. Ame janas cã o Del cãrdeas ic phenimo, omni ushteavel les hai amenge colenge cai pacheas ande lesche vorbe, promisisardeas o iertimo. Omni del parpale, omni lel peschi vorba parpale, cã ov si ic Del ceacio. Dashtis te avas sigura. Cof, verso 145, 146. Akharav tu anda sauro ilo mãro, ashun ma Devla, te incherav il orânduieri chire. Akharav tu, mãntui ma te incherav o sicaimo chiro. Shucar rudimos, atuncea cana ashoas amenga ando shãro te incheras el orânduieri le Devlesche. Si ame nevoia le putereatar cai ov dela hai pacheama cadaia si haro. Si ov del ame cai ame ni meritis. Reis, Psalmo 119, verso 154. Te astraves si pricina miri, hai chin ma înviorime pala so phendean tu. O divano înviori ma, si traducime hai mishto ushtearã ma, cadea o psalmisto phenel: Ushtear ma pala o divano chiro. O corcoro buchi cai dashtil te ushtearel ame si o divano chiro Devla. O Moody mothol ca o ushtearimos cai cam avel, cam avel ic ushtearimos le divanosco il Devlesco. Pacheav cã cadava si o ceacimos. Sin, verso 161. Nishte voivodzea phirel pala mande, hai ni janav sostar dar mãro ilo ni izdral de cana le vorbatar chiri. O psalmisto si les ic barimo dichimo ando divano le Devlesco, de cana anda cadala conducãtoria cadala lumeache. Ita cã arãzdeam la cola te paiorma litera le alfabetosco, hai le sectsiunea. Tau. Verso 176. Hasarde ma sar ic bacri hasardi, rode che robos, cã ni bistrav le poruncea chire. O psalmisto hacheardeas cadal buchea, ov janel cã bi le divanosa le Devlesco ni dashtil pe te arãsas canicai, miro drago, cai ashunes. Trebul te janes cã o divano le Devlesco, ov si ando ilo chiro ca dichi vremea, avela tu e dorintsa te aves pasha, pasha o Del. Atunci o lacho pastoro cam avel pasha tute. Chiar dacã peres, ov cam shol tu pil dume lesche, hai cam anel tu parpale andi turma. Ni janav sar fal tume o Psalmo 119, dar anda mande si ic psalmo glorioso. Ta mai si amen hantsi, hai o Psalmo 120, si cadichi de pashã, cã ni dashtis te na shudas amaro dichimo caring leste. Si ic psalmo cai anel amenge angle ic nevi seria le literosco le psalmengo, ic pacheto 15-esco psalme. 120, 134. Or sao anda lende bushol pe i ghili le treptengo. Cadala 15 psalmi sas psalmia phirimasche, hai pacheav cã on sas folosime anda dui moduria. Cana ãl astarde rinas pe ando Babilono, on ghileabalas cadava psalmo po drom caringo Ierusalimo. Cadava termeno vazdimo si phendino ando Ezdra, capitolo 7, verso 9. Cadava verseto del duma ando Ezdra, vazdindoi ando Babilono caringo Ierusalimo. So mai but ghileabalas pe cadal psalmia cana le murš janas caringo Ierusalimo te ãnchinel pe. Trivar po bãrš cadala psalmi sas ghileabade pa saorã droma le židovengo. Pala sar poruncisardeas alengo o Del. O Del manglea saorã muršãngã te jan ca o Ierusalimo hai so mai but lenas vi peske familia lența. Cana saure civilizații la lumeache maladine te tilearen karing o Ierusalimo, cã on sas împrăștime, on ghileaba dine cadăua psalmo. O primo ghes ik psalmo, pacheav cã o duito ghes, o duito psalmo, hai cãde sas ghileabade saure cadala psalmea. On ghileabalas ji cana arãsãlas coleste paiurma, cai si o psalmo 134. Cana arãsalas le altaroste le Devlesko, ghileabalas leske luvudimata. Cadăua si o motivo cã on bushol pe le psalmea le traptengo. Anen tumenge goghi le episodostar dino le Lucastar, episodo de cana sas shaoro o baro Isus, cana o baro Isus sas le Iosifosa hai le Mariasa le temploste. O baro sas les 12 bărš. Hai gelo leske dadența le Ierusalimoste, te sărbătorin iek andăl sărbătoare, ik phirimo le Ierusalimoste. Sauro caravane întâlnilas pes te jan cu saure karing o Ierusalimo. On janas cu saure ghileabandoi cadale psalmea. O than cai întâlnilas pe le caravanesa, si vi acana mišto prinjando hai cam si ghes dur le Ierusalimostar. Cana ghetuseale ik sărbătoarea, ãl dada le Isuseske dicline cã om nas paša lende hai risaile palpale andi cetatea te roden les. Cadaia buchi arachel pe ando Luca, capitolo 2, verso 41 ji co 40. Acana pušav tu dacã cadăua psalmo sas ghileabado ando scopo cadăua. O psalmo 120, verso 4, del ame cadaia informația, ceace s-on ghileabandine trivar cadăua psalmo ando ik bărš. La patraghiate, la cincizecimate, rusalea, hai le corturea, chichi on phirdine karing o Ierusalimo, te den barimo le Devles, te inchinel pe hai te anel jertfea. Cadăua 15 psalmea si le vi ik semnificația devlicani, si hachiarimasco cã but cã ramosarde le Talmudosko, si cade cã o traio si sa cadea sar ik vazdimo. Avas le Devleste sar bezehale cai sineam dur dine închea hai strânea lestar. Avas leste te avas mântuime, hai jas karing o sfințimo sar prinjanas mai but le Hristosos. Ame trebul te vazdas mai opre ando traio amaro devlicano. Miro drago phral, vi me pacheau cã sâm mai dur acana sar sâmas acana ik bărš. Hai cadea, cãrãl pe sar diclineam, dacã rodas le Devles. Oprias ame athe hai camas ca te întâlnisas amen amaro Del te avel sprijinime hai dino le Sfânto Duhostar le Devlesko te gjindis le vorba cadal psalmosko. Ji atuncea ašen le ceacimasa le Devlesko. Amen. Dobre tumen romale, hai o somnal Del te binecuvintiel tumen. Das tumen mui te šunen o cuvânto le Devleskoro, andar emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ajukeras tumen te sunien amen ko numoros kai si ko monitori. O Del te binecuvintiel tumare čhaven, tumare kheren, e pacea lestiri te ovel tumenca mereu. Amin.